adu mekanik antar dukun. Kira-kira tim mana nih yang bakal menang? Bentar, saya lihat dulu dukunnya. Mantap. Pasti menang ini. Berisi Anunya. jujur kalau gue pilih yang nomor 1 tadi. Tindikun. Di sini kita bisa ambil hikmahnya. Secantik apapun itu orang lain, tetap lebih cantik istri sendiri. Lirik boleh, pegang mah jangan.